Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻoutou tē faʻaroʻo mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie taime nei, e ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, tē pārahi nei i terā vāhi, i terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei, e tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e tē faʻaroʻo i te, tāmau te faʻaroʻo i te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ia ʻoe Papi Willie. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻaoti tō tā Vini i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira Iehova, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia fārerei faʻahou i roto i teie pū te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe tā ʻoe parau, tā ʻoe ʻevaneria mure ʻore ʻia faʻaarahia i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e ʻia nehenehe nā roto i tō mātou hinaʻaro, tā ʻoe, tō ʻoe rā hinaʻaro e tō mātou Atua, ʻia nehenehe teie parau poro ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia i te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou i te tāparu ia ʻoe, arataʻi ʻoe ia mātou, te taeaʻe Fredo, Papi Willie e vau iho nei, i teie poʻipoʻi, tae noa atu atoʻa te feiā atoʻa e hinaʻaro i te faʻaroʻo i teie parau ʻia ʻite, e ʻia arataʻihia mātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻia ʻite ʻoe hinaʻaro tō mātou Atua. Nō reira, teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore tā mātou hara, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, te taeaʻe Fredo, i hiʻo mai na tātou te haʻapiʻiraʻa 10, te ʻevaneria mure ʻore a te Atua, e tā tātou ʻīrava tāmau nō te haʻapiʻiraʻa 10, tē faʻahiti ra te ʻĀpōsetolo i te pene 14 i te ʻīrava 12 ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa tei tāpeʻa i te parau a te Atua e te faʻaroʻo a Ietu Metia. E hiʻo mai na tātou i te pene 14 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 6, e te taeaʻe Fredo, e te fā o te hōroʻahia mai i roto i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, ʻoia hoʻi, te feiā ia o te māʻitihia ei veʻa ʻāfaʻi parau nō te ʻevaneria mure ʻore o te faʻahitihia i roto i te ʻīrava 6 o te pene 14, te taeaʻe Fredo, e au teie parau poro ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te ʻoreraʻa tātou e fatu i mua i tō tātou Ariʻi ʻo Ietu. ʻOia. Te manaʻo tō. ʻOia, ʻia. Nā mua roa, ʻia ora na. ʻOia, parau mau i roto i teie parau nō tātou, tā tātou i tuatāpapa na. E te haʻapāpū mai tātou te aroha paʻi o te Atua i te taʻata. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaorahia mai i roto i teie ao. E nō te mea rā, e teie parau faʻaararaʻa mai nā tātou i tuatāpapa na, ʻo te parau ra e tē vai ra te hōʻē merahi, i te revaraʻa atu, e mārereraʻa nā niʻa i te reva, ʻo te hōhoʻa te reira, ʻo te hinaʻaro o te Atua ʻia faʻaʻitehia i teie parau mau. Tā tātou i ʻite mai na nō āfea te reira ʻohipa i te tupuraʻa, nō roto hoʻi i te matahiti 1843 e haere mai ai 44. E tē taʻa ra ia tātou teie parau, nō tō te Atua aroha, e au te ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia. E au te ʻevaneria ʻia porohia te nūnaʻa atoʻa, nō te aha? Nō te mea e te vai nei te tahi haʻapiʻiraʻa, mai roto atu i teie mana, te teni, i roto i te rāveʻa atoʻa o te puaʻa mai roto mai i te miti, mai roto mai i te puaʻa o te fenua, te tahi mau faʻanahoraʻa haʻavare, ʻo tāna atoʻa i faʻataʻero i tō teie ao. Teie nei, e au te Atua ē, ʻia faʻaoti roa i teie, hau atu ā, e parau faʻaararaʻa hopeʻa teie, parau ra paʻi ē, un avertissement final, teie nā te Atua e faʻatae mai nei, i tō te ao atoʻa. ʻUa faʻahaverehia rātou, e te hinaʻaro ra te Atua i te taʻata, i au paʻi te parau tā tātou i haʻaparaparau, ʻia hoʻi mai te Atua i te taʻata iāna ra i te Atua, te parau ra ʻia mataʻu, te auraʻa ʻia tātarahapa i te hape, i tōna oraraʻa mātāmua, ʻia hoʻi mai ra i te Atua, ʻia faʻahoʻi i terā haʻamoriraʻa mau i te Atua, ʻeiaha rā i niʻa i terā parau haʻavare, havarehia ra. Nō reira te Atua i faʻanaho ai, i faʻatae i teie piʻiraʻa, teie piʻiraʻa hopeʻa teie nā te Atua, i te faʻaararaʻa i tō teie ao, nā roto i teie mau rāveʻa o teie mau taʻata, e parau tātou mau ʻāfaʻi veʻa, mai te reira tau, te reira mau matahiti, e tae noa mai i teie mahana, tē ʻāfaʻi noa hia nei teie parau, nō te mea, tō te Atua terā hinaʻaro. Tō te Atua hinaʻaro ʻia faʻaorahia te mau taʻata atoʻa. ʻIa fāriʻi rātou i teie parau mau. Nō te mea tē vai ra te parau haʻavare i parauhia, e au te taʻata ʻia hoʻi mai i te Atua, te manaʻo terā. Taeaʻe Aloysius. Māuruuru nō teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou i ʻite, ʻaita tā tātou niniu teie mahana, nō te mea, mahana tāpati farāni teie, nō reira ʻua ravehia ia te faʻaharuharuraʻa hou, teie mahana, mahana piti. Nō reira, Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7, tē faʻahiti nei te ʻīrava 7, te piʻi hua a te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, e ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Hinaʻaro vau e rave mai te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 7, Papi Willie. E aha te auraʻa te parau e mataʻu i te Atua? Nō te mea, nō te tautururaʻa ia tāua, ia tātou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē faʻahiti nei ʻo Taramo, Taramo 111. Alors. Taramo 111, i te ʻīrava 10. E hiʻoraʻa ʻōhie nō teie, tā te Taramo hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, i niʻa iho i te pāhonoraʻa o te parau te mataʻu. Tē faʻahiti nei ʻo Tāvita i te Taramo 111 i te ʻīrava 10 ē, ʻo tō mātāmua, ʻo te paʻari ā, ʻoia te mataʻu ia Iehova, e ʻite rahi tō te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te reira, e tiʻa te ʻārue iāna i te vai maitaʻiraʻa. Tē faʻahiti ra ʻo Tohereta. Tohereta i te pene 12, i te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 14, Papi Willie, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻO te Atua te mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, ʻo tā te Atua atoʻa ia e ʻati noa aʻe. E ʻīrava 14, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa ra, e te maitaʻi e te ʻino atoʻa ra. Papi Willie, e te taʻa ra tāua i roto i te mau faʻahitiraʻa, ʻere? Te faʻahiti ra ʻo Taramo e ʻaroʻa ra te paʻari, e te faʻahiti nei ʻo Tohereta i ʻō nei, te parau, te mau mea atoʻa e ʻāfaʻihia i mua i te Atua, ʻaita e mea moʻe i mua i tō tāua Atua, Papi Willie. E, ʻoia. Mai te peu e hiʻo mai, e hiʻo ʻāfaro mai paʻi tātou i te manaʻo tei faʻahitihia i roto i te Taramo 111, e te ʻīrava 10, e ʻīrava mātauhia teie e tātou. Nā ʻō ra paʻi, ʻo te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻuraʻa ia ia Iehova. E ʻite rahi tō te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te reira, e tiʻa te ʻārue iāna i te vai maitaʻi ra. Terā mataʻuraʻa o tā tātou ʻīrava e faʻahiti ra i roto i te pene 14 nō te puta Taramo i te ʻīrava 7. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, terā mataʻuraʻa i te Atua, e ʻere ia i te mehameharaʻa i te Atua. ʻO te aha ra, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻo te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻu ia ia Iehova, ʻoia hoʻi, terā paʻari, terā ʻiteraʻa tātou e nāfea tātou ʻia haʻamori i te Atua, nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau pape pihaʻa ra. Terā haʻamoriraʻa i te Atua, te peʻeraʻa ia tātou i te Atua, nā roto i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻo tā tātou e au ʻia peʻe. ʻIa haere mai tātou i roto ki tō Hereta i te pene Pene 12. Pene 12, taiʻo atu. ʻĪrava 13, ʻīrava 14. Tō Hereta i te pene 12, tā, pene 12, e te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava nei ē, e faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻO te Atua tē mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna ra parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe. Roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavā ra, e te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave, te maitaʻi, e ʻaore rā te ʻino. E aha te auraʻa i teie mau parau? Te ʻohipa tā ʻoe e rave nei i teie mahana, mā tō ʻoe ʻite ʻore, ʻaore rā mā tō ʻoe ʻite. Pauroa te mau ʻohipa tā ʻoe e au ʻia rave, e ʻo tā ʻoe e rave nei, e arataʻihia te reira parau tā ʻoe i mua i te aro o te haʻavāraʻa, ʻo tā te Atua e haʻavā mai ra i teie mahana i te pupu taʻata o te Atua, i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, tā Ietu e tiʻa ra i teie mahana. ʻUa tuatāpapa na tātou i te reira parau, i teie mau hepetoma i maʻiri aʻe nei. E, i teie taime te reira parau te haʻamataraʻa, tano ia te faʻahitiraʻa manaʻo tā tātou taeaʻe Fereto e faʻahiti ra, i te matahiti 1444, i haere roa ai ʻo Ietu i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa i te raʻi, e tiʻa mai nō tātou i teie mahana, e ārairaʻa nō tātou i teie mahana. Te ʻohipa tā ʻoe e rave ra i teie mahana e tāpurahia i roto i te parau nō terā puta haʻamanaʻoraʻa. E, ʻia tae i te reira taime, ʻia tae i te mahana, tātou e fā atu ai i mua i te aro o te Atua, e reira tātou e ʻite ai, ʻia hōhorahia mai teie mau manaʻo i mua ia tātou, te ʻohipa o tā tātou i rave i terā mahana, i terā mahana, e tā tātou e ʻore e nehenehe e parau i te Atua ē, ʻaita vau i nā reira. Te mea, pauroa te ʻohipa tā tātou e rave ra, ʻia au i terā manaʻo tā tātou i taiʻo nei ē, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i te aro o te haʻavāraʻa, i reira tātou e ʻite atu ai i te mea o tā tātou i rave i roto i tō tātou oraraʻa. I teie taime tātou e fā i mua i te aro o te haʻavāraʻa. Eʻita tātou e fā atu i teie tino, mai tā tātou e tītauhia mai ra ʻia haere mai i roto i te haʻavāraʻa tō tātou fenua i teie mahana, tītauhia tātou ʻia haere. Nā vai rā tātou e tiʻa i roto i te haʻavāraʻa tā tātou, nā tō tātou ia Faʻaora, nā Ietu Metia. Nō reira, terā te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa, nō te faʻatanoraʻa i roto i te manaʻo ē, e mataʻu i te Atua, ʻa faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Teie nei, Fereto, inanahi nei, hiʻo na tātou i te ʻīrava 6, parau nō te ʻevaneria mure ʻore. E te poʻipoʻi tei niʻa iho tātou i te ʻīrava 7 tē faʻaara mai nei teie parau ia tātou e mataʻu i te Atua. E aha te ʻatiraʻa e vai ra i roto i nā mea e piti nei, te mataʻuraʻa i te Atua, e te ʻevaneria mure ʻore, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 7, mai te ʻīrava 7 tae atu i te ʻīrava 13, Romains chapitre 7, verset 7 jusqu'au verset 13. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, E nāhea hoʻi tātou i teie nei? Tē ʻino ra ānei te ture? ʻAore roa ia. ʻAuaʻa te ture, e ʻore hoʻi au e ʻite i te ʻino, e ʻore hoʻi au e ʻite ē, e hara te nounou, ʻauaʻa te ture i parau mai ē, ʻeiaha ʻoe e nounou, ʻīrava 8, noaʻa ihora rā tā te ʻino rāveʻa i te ture, e ʻua faʻatupu ʻoia i te nounou e rave rahi i roto iāʻu, i te ʻoreraʻa hoʻi i te ture ra, e mea pohe te ʻino i reira, ʻīrava 9, i ora na hoʻi au i mūtaʻa iho i te ture ra, te ture ʻore ra, ʻia tae mai ra te ture ra, tē ora noa ra te ʻino, pohe ihora vau, ʻīrava 10, e te ture hoʻi i te haʻapaʻohia e ora ra, riro atu ra ia ei pohe nōʻu, 11, noaʻa ihora hoʻi tā te ʻino rāveʻa i te ture, e haʻavare mai ra iāʻu, pohe ihora vau iāna i te ture, 12. E teie nei, e mea moʻa te ture, e mea moʻa hoʻi te parau, te hapa ʻore, e te maitaʻi, 13, e riro mai ānei taua mea maitaʻi ra ei pohe nōʻu? ʻAita roa ia, e ʻo te ʻino rā ʻia ʻitea i taua mea maitaʻi ra, e ʻino, ʻo te riro ia ei pohe nōʻu, e ʻia riro te ʻino ei mea ʻino rahi roa i te ture. Taeaʻe Fredo, e aha tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaara ia tātou, ʻia nehenehe paʻi terā hinaʻaro o te feiā faʻaroʻo i te ture a te Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua tūʻati noa hoʻi teie manaʻo tā te ʻApotarupo e parau ra te mātaʻuraʻa i te Atua. Nō te mea, i roto i te faʻahitiraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra i ʻō nei, i roto i te parau te ture ʻore, i te taeraʻa mai ra o te ture, i reira tōna ʻiteraʻa ē, e hara hoʻi te nounou, e tē taʻa ra ia tātou, mai te reira hoʻi te hōhoʻa o te taʻata i ʻore mai te peu e faʻaauhia i tōna haereraʻa i te Atua. ʻUa manaʻo atu ra ʻoia i te mau mea atoʻa tāna e rave ra, e mea maitaʻi, i mua ra i te ture, tē faʻahapa mai ra te ture i te reira. E mai te reira atoʻa, te parau nō niʻa i te mātaʻuraʻa i te Atua, nō te aha te taʻata e hinaʻaro e hoʻi faʻahou i te Atua? Nō terā ia ʻino e vai ra i roto iāna, nō tōna manaʻo ē, ʻaita e faufaʻa tō te ture. I tōna haereraʻa mai i te Atua ra, tē faʻaʻite mai ra i te reira parau iāna, ʻia fāriʻi te auraʻa, ʻia auraro ʻia tātarahapa te mau ʻino o tā te ture faʻahapa mai ra iā ʻoe. ʻO tā Pauro atoʻa ra e hōroʻa mai ra, tā teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻa mai ra i teie manaʻo tō Pauro i roto hoʻi i roto i te Roma. Pene 7 e tē ʻite ra tātou, te tahi taime tō te taʻata faʻatearaʻa paʻi te parau o te ture. E ʻua manaʻo atu ra ʻōna ʻeita e faufaʻa nō te ture. ʻO teie hōhoʻa atoʻa tā teie parau e hōroʻa mai ra ia tātou i roto i te parau o te mātaʻuraʻa i te Atua, te auraʻa, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻia vaiiho terā huru oraraʻa tahito, terā manaʻoraʻa ʻaita e faufaʻa, ʻaita e faufaʻa tō te ture i roto i tōna oraraʻa, i tōna, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia hoʻi mai te auraroraʻa nō te mea, e riro te ture nō tātou e hōʻē mea maitaʻi, tautururaʻa, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Nō te mea e ture teie nō ʻoe. Nō roto mai i te rima iho o te Atua, ʻo te faʻaitoitoraʻa i te taʻata nō te mea ʻo te huru atoʻa te reira tā te Atua hinaʻaro i te taʻata ʻia riro i te huru o te Atua i roto ia rātou. E hau atu ā i roto i teie manaʻo, tā tātou e hōroʻa mai, tā te parau tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, i roto hoʻi i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia feruri, terā piʻiraʻa tā te Atua iāna, i roto i tōna vairaʻa i roto i te pōiri, ʻia tātarahapa. E ʻia auraro. ʻIa auraro i te Atua, ʻia hoʻi mai, nō te mea ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa e tae mai nō. ʻUa tae te taime. E, ʻua tae te taime, mai tā Papi Uiri hoʻi e parau ra i ʻĀrau ē, ʻua ʻōmua mai te reira parau, i roto i te ʻĒtārētia hopeʻa, i roto i te parau nō ʻo Raotitea, terā manaʻo, te ʻĒtārētia, ʻo te haʻavāraʻa te reira i tōna pupu taʻata. ʻO te toʻa ia te manaʻo e hōroʻa mai ra, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai, ʻia tiʻaturi i roto i te Atua nō te mea, ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa. Te auraʻa, i ʻore anaʻe, e manaʻo ra mai tā Pauro e parau ra e terā feruriraʻa e ʻaita, ʻaita. E ora noa ai vau, ʻaita e ture. E mea faufaʻa hoʻi te ture, nō te mea nā te ture e faʻaʻite mai ia tātou mai tā Pauro e parau ra. E maoti te ture i te vau ē, te nounou e hara. E taʻa ra ia tātou, ʻua manaʻo na tātou i te parau nō te nounou, i roto i tā Pauro e parau ra ē, e mea maitaʻi. Hōʻē mea te reira, e au atoʻa i te tupu te reira mai roto i te oraraʻa, ʻia faʻaau anaʻe rā tātou i roto i te mea tā te ture e parau mai ra, tē nā ʻō ra, e hara atoʻa te nounou. Terā paʻi te tahi māʻa hiʻoraʻa paʻi i roto i teie parau te piʻiraʻa, e te parau ra hoʻi nei, e aha paʻi tōna tūʻatiraʻa i te ʻevaneria, e te parau i te auraroraʻa i te ture. ʻUa tano hoʻi teie manaʻo e te parau te mataʻuraʻa i te Atua, e terā manaʻo hoʻi tā Pauro e parau ra i roto i te Roma. E au tātou ʻia faʻahanahana iāna, ā? Faʻahanahana ʻia auraro. E nāhea tātou ʻia auraro tātou i terā mau faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto i te parau nō te ture. Nō tāna ture 10 ʻaore. Tei terā hiʻoraʻa, piʻiraʻa ia tātou te Teretetiano, i teie mahana. Tātou e faʻaroʻo, ananahi nei, tātou i te faʻaroʻo ra, e nō rātou ʻaita rātou i faʻaroʻo, tē piʻi noa mai ra te Atua ia rātou, ʻia hoʻi i te Atua. ʻEiaha rā ʻia mataʻu e tāpuni i raro aʻe i te ʻamuraʻa maʻi, ʻeiaha, faʻahoʻi, tātarahapa, e ani te Atua i te tātarahapa, mai te peu ʻua hape i roto i te mau faʻanahoraʻa o te ture a te Atua, ʻia ani te Atua i te faʻaʻoreraʻa hara. ʻUa ineine te Atua, ʻia faʻahoʻi rā, ʻeiaha nō te ani noa ra ʻia faʻaʻore mā te ʻore roa e faʻaʻāfaro i tō ʻoe oraraʻa i te auraroraʻa i te Atua, nō te mea ʻo te Atua anaʻe, ʻo tē nehenehe e au ʻia haʻamorihia. Māuruuru te taeaʻe Alfredo. Papi Willie, i teie nau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa nei i te Apotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 7, ʻīrava 6, ʻīrava 7 teie mahana, e tē faʻahaʻamanaʻo mai nei teie reo ia tātou, te nūnaʻa, e au tātou ʻia mataʻu i tō tātou Atua. Teie nei, tē faʻahiti nei te manaʻo e te piʻiraʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, i porohia i roto i te ʻevaneria, i te vairaʻa. E ʻia hiroʻa anaʻe tātou tā te Metia i rave nō tō tātou ora mure ʻore, e maitaʻi ia tātou. ʻEre ānei, Papi Willie, teie nei, i roto i te faʻahitiraʻa a Tāvita i te Taramo pene 22, ʻīrava 23, tē faʻahiti nei Taramo, pene 22, i te ʻīrava 23 ē, tē nā ʻō ra ē, ʻo ʻoutou, ʻo tē mataʻu ia Iehova, e haʻamaitaʻi ʻoutou iāna. ʻOutou atoʻa te huaʻai o Iatopa, ʻoia tā ʻoutou e faʻahanahana, e ʻo ʻoutou atoʻa te huaʻai o ʻĪteraʻera ra, e mataʻu ʻoutou iāna. ʻEre? Terā te tahi faʻaararaʻa tā Tāvita i tō Taramo, Papi Willie. Tē ʻite ra tātou i roto i te manaʻo o te ariʻi Tāvita, i tōna fāriu faʻahauraʻa mai muri aʻe i tōna haperaʻa i roto i tōna oraraʻa, ʻere? E ʻaita atu e mea tāna e faʻahiahia nei, maoti rā, ʻo te ʻārueraʻa ia i te Atua, nā roto i tō te Atua faʻaʻoreraʻa mai i tāna hara. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te puta a te perofeta Nehemia, te pene 9, e te ʻīrava 6. Nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava i ʻō nei ē, Nehemia i te pene 9 i te ʻīrava 6. Nā ʻō ra ē, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe rā e Iehova. Nā ʻoe i hāmani te raʻi, te raʻi e te mau mea atoʻa. E te niu, e te nuʻu atoʻa i reira, te fenua, e te mau mea atoʻa i roto ra, te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra. E nā ʻoe anaʻe hoʻi, e nā ʻoe anaʻe hoʻi e tiʻa ai, e tē haʻamori ra tō te raʻi atoʻa iā ʻoe ra. Mea māramarama maitaʻi teie nei parau, e parau teie tā perofeta Nehemia e hinaʻaro nei i te hōroʻa mai iā tātou, i faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, ʻua hōʻē te manaʻo o te raʻi taʻatoʻa nō te haʻamoriraʻa i te Atua, nō te mea, nō ʻoe te raʻi, nā ʻoe te raʻi hāmani, e nō ʻoe hoʻi. Nā ʻoe te fenua nei hāmani, e nō ʻoe hoʻi. Nā ʻoe te mau mea atoʻa i hāmani, e nō ʻoe hoʻi. I haʻamori ai tō te raʻi atoʻa iā ʻoe. Mea tātou i roto i te Taramo pene 33. Taramo i te pene 33, e i te ʻīrava 6. Nā ʻō ra ē, nā te parau a Iehova i oti ai te mau raʻi ra, e tō rātou atoʻa ra i te aho o tōna ra vaha. Haʻapāpū mai ra te reira iā tātou ē, ʻo Iehova te tāmuta o teie nei ao tā tātou e pārahi nei i teie mahana. E tē tītau mai ra teie ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, pene 14, te ʻīrava 7, ia tātou ē, ʻia haʻamori tātou i te Atua, ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻEiaha tātou e haʻamāuʻa faʻahou i tō tātou taime, i te haʻamori i te mau mea, e ʻaita te Pīpīria i faʻahiti. Teie manaʻo i ʻō nei, e manaʻo teie tā te ʻāpōsetolo Ioane i pāpaʻi, tā te Atua i paraparau iāna ʻia pāpaʻi, nā roto mai te vāhi o te Atua, e ʻo tā tātou e fānaʻo nei i teie poʻipoʻi, te ʻiteraʻa i te mau manaʻo faʻaitoito. Tā te pāpaʻi ʻevaneria o Ioane e faʻahiti mai ra ia tātou, e haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Māuruuru Papi Willie, ā. Tā Fredo, i roto i teie tumu parau nō niʻa iho i te tuhaʻa mātāmua o te ʻīrava 7, te pene 14, ʻoia hoʻi te parau nō niʻa iho i te mataʻu, tē faʻahiti nei ʻo Tāvita i te Taramo 112 i te ʻīrava 1, e tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi ia Iehova, e ao tō te taʻata i mataʻu ia Iehova ra, tē riro roa tōna ʻāʻau i tāna parau. ʻUa riro ia teie tūʻatiraʻa i te parau a te Atua, e te faʻahanahana atu iāna, te taeaʻe Fredo, nō te mea, ʻia nehenehe paʻi te ʻohipa i tupu. E hiʻo na tāua te hōʻē hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi nō Iopa. Iopa i te pene 1 i te ʻīrava 8, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ʻīrava 8, Job chapitre 1, verset 8. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātane, ʻua hiʻo ānei ʻoe i taʻu tāvini ia Iopa? ʻAita hoʻi ʻōna e fāito i niʻa i te fenua nei, e taʻata parautiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. ʻUa riro te hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, te hiʻoraʻa o Iopa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, nehenehe atoʻa tātou e tāpae i teie fāito. ʻOia, i te tahi atoʻa terā te hiʻoraʻa, te mataʻuraʻa, taʻata mataʻu teie i te Atua. Te taʻata teie, nehenehe e parau ē, tōna oraraʻa ʻua au maitaʻi i roto i te parau, te oraraʻa o te Atua. ʻUa ʻite te Atua e taʻata ʻāʻau parautiʻa teie, e tōna haereʻa, ʻaita paʻi noa i niʻa i te parau ē, nō tōna huru, e ʻua haere roa paʻi i roto i te parau tōna oraraʻa, tōna ʻatiraʻa i niʻa i te Atua. E hau atu ā, e taʻata teie ʻo te mataʻu i te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Nō reira, i roto i teie taime i ʻō nei e hiʻo na e tātou, ʻo te parau atoʻa ia tā te Atua i parau atu ia Tātane, ʻua ʻite ānei ʻoe i tōʻu tāvini ia Iopa? Nō te mea e taʻata parautiʻa teie, e taʻata teie, nehenehe e parau ē, i roto i tōna oraraʻa ʻaita te Atua e moʻehia. I roto i tōna, ʻo te mea atoʻa ra tā te ʻApotarupo e hinaʻaro ra i te taʻata, i roto i terā faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai i roto i te haʻamori i te auraʻa, e ui i terā ʻatiraʻa, mai tā Iopa i ʻati, i roto i tōna oraraʻa e tōna Atua, ʻo tā te Atua e hinaʻaro atoʻa ra i terā mau feiā, te taʻata atoʻa, ia tātou atoʻa i teie mahana ʻia ʻati terā ʻatiraʻa pāpū i roto i te Atua. Mai ia Iopa i ʻati i roto i tōna Atua. Te tahi terā manaʻo. Māuruuru, ā? Papi Willie, i roto i te piti o te tuhaʻa, te ʻīrava 7 o te pene 14, e tē faʻahiti nei te parau nō niʻa iho i te faʻautuʻaraʻa. I roto i te ʻīrava 7 e piti tumu parau. Mataʻu i te Atua, e ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Nō te aha teie parau i ō mai ai i roto i teie ʻīrava nei, Papi Willie, nō te mea i roto i teie manaʻo nei, ʻua riro ānei te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē nā hea tātou i te mataʻu i tō tātou Atua? Nō te mea, i muri noa mai te ʻoreraʻa e mataʻu i te Atua, tē vai iho ā ra te faʻautuʻaraʻa ʻo tē tae mai i niʻa iho ia tātou. Te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie. I roto i te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 7, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te reo farāni paʻi teie parau e faʻautuʻaraʻa, tē nā ʻō ra ē, jugement. I roto i te, ʻua tae hoʻi te hora haʻavāraʻa, e ʻere te hora faʻautuʻaraʻa. Terā rā, e au ia tātou ʻia manaʻonaʻo ē, i roto i te hora haʻavāraʻa, tē vai ra te faʻautuʻaraʻa i muri mai. E nā roto anaʻe i te faʻautuʻaraʻa e nehenehe ai te Atua, e te Atua anaʻe tē nehenehe ʻia rave i te reira hopoiʻa. Te reira faʻanahoraʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua reva na te faʻaararaʻa ia tātou. E tē tae atu ra tātou i te pae hopeʻa o teie ʻīrava nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Teie reo piʻi, e reo piʻi teie tā te merahi mātāmua e faʻatae mai nei i ʻō nei. ʻIa haʻamori tātou i te Atua, nō te mea, nā te Atua i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Teie nei, te uiraʻa ia tātou i teie mahana, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana? Te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, te Atua ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro, ʻaore rā, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana? Te iʻoa noa tā tātou e amo, ʻāreʻa te faʻanahoraʻa ra, ʻaita ia. Nō te mea, e haere mai tātou i roto i te Isaia i te pene 4, e te ʻīrava 1, e ʻite tātou i te hōʻē parau manaʻonaʻo ʻo tē tano atoʻa i roto i tō tātou huru i teie mahana. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i te Isaia i te pene 4, e te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra teie parau nei ē, ʻia tae hoʻi i taua mahana ra, e tiʻa mai ai nā vahine toʻohitu. I te parauraʻa ē, nā mātou iho ā tō mātou ʻahu, nā mātou iho ā tā mātou māʻa, ʻo tō iʻoa anaʻe rā tā ʻoe e maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e huna ʻē atu ia mātou i te ʻino tā mātou i rave na. Teie mau parau, mau parau faʻaitoitoraʻa teie ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa, ʻo tē ravehia atu mai roto i te pū haʻaparareraʻa i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri, e tei hea tātou te tiʻaraʻa i teie mahana. Mai te peu ē ʻaita tātou i tāpurahia i roto i te feiā ʻo tē mataʻu ra i te Atua, ʻa faʻaitoito i teie taime, ʻia tāpurahia tō tātou iʻoa i roto i te mataʻuraʻa i te Atua. Māuruuru, ā? Te Alfredo, i roto teie tumu parau nō niʻa iho i te, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Mea faufaʻa ʻia faʻahanahana i te nūnaʻa o te Atua iāna, e ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Te haʻavāraʻa, i ʻō nei, te tūʻati te haʻavāraʻa, e tupu hou te hoʻiraʻa mai o Ietu. E te fā o taua haʻavāraʻa ra, nō te faʻaʻite ia i te mau tāvini ra, te mau tāvini mau ra, ānei tātou i te Atua, māʻitiraʻa ia au i tā tātou ʻohipa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 22, i te ʻīrava 11, te Alfredo, Apocalypse 22, verset 11. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, te taʻata parautiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parautiʻa ʻore noa na, e te viʻiviʻi ra, e vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na, e te taʻata parautiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parautiʻa noa na, e te moʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia moʻa noa na. ʻOia. ʻOe manaʻo. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i roto i teie parau, parau nō te haʻavāraʻa, e fā pāʻatoʻa i roto i te haʻavāraʻa utu e tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua. Hiʻo tātou nō te feiā ʻua pāpū rātou i tō rātou oraraʻa i roto i te Atua. ʻAita tā rātou e haʻapeʻapeʻa ra. E parau au ē, ʻaita rātou e haʻapeʻapeʻa ra nō te mea, ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturi i roto i te Atua, ʻo tē haʻavā mai ia rātou, ʻo tē haʻavā ia rātou i roto i te taime ia tātou, i tae mai, mai te matahiti 1844, te haʻavāraʻa uiui. Te vera hoʻi te haʻavā, nā hea e parau i roto i teie ao, e faʻanaho ia te mau haʻavāraʻa uiui, tītorotorohia nā mua teie taʻata e faʻautuʻahia ai. I ʻō nei, e nā reira atoʻahia ra i ʻō nei, te haʻavā, terā rā, nō te feiā paʻi, ʻo tē peʻe ra i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita rātou e tae i te haʻavāraʻa, nō rātou, e riro te haʻavāraʻa, mea ʻoaʻoa nō rātou te haʻavāraʻa, nō te mea ʻua pāpū maitaʻi ia rātou, tei hea rātou, tō rātou vairaʻa. Te vāhi peʻapeʻa rā, teie tā ʻoe e faʻahiti mai nei, tē nā ʻō ra te feiā parautiʻa ʻore, vai parautiʻa ʻore. Te auraʻa, te reira faʻahaʻavāraʻa nō te mea e parautiʻa ʻore paʻi teie. E ʻere paʻi e parau mau. Tē nā ʻō ra te feiā parautiʻa, e vai parautiʻa, mea ʻoaʻoa nō rātou te reira parau. Te feiā parautiʻa ʻore rā, nō hea mai te parautiʻa ʻore? Nō ʻō mai hoʻi te ʻenemi rahi ra, nō te mea e taʻata haʻavare ʻoia mai te mātāmua mai ā, e tei roto atoʻa ia ʻoe i te reira ʻānaʻiraʻa, mea peʻapeʻa ia. Nō te mea haʻavāraʻa, e utuʻa, e pohe tō muri mai tā tātou hiʻoraʻa ra ʻoe i roto hoʻi i te pene 10, 20 i roto i te ʻīrava 15, e hurihia ʻoe i roto i te roto auahi. Haʻavāraʻa te reira, mea peʻapeʻa te reira haʻavāraʻa. I ʻō nei, i te piʻiraʻa teie i ʻō nei i te mau taʻata, i roto i teie piʻiraʻa te mairahi mātāmua, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻua tae te taime faʻautuʻaraʻa. Mai te peu e tāmau noa tātou i terā haʻamoriraʻa hape. E utuʻa pohe tō muri mai, terā ia e roto auahi. Tā tātou i taiʻo mai na. Mai te peu e tāmau tātou, e hoʻi mai tātou i te Atua, e fāriʻi tātou i te tātarahaparaʻa i te Atua, ʻaita tātou e tae i te reira haʻavāraʻa. Pāpū maitaʻi ia tātou, e tiʻa hoʻi tātou i roto i terā ʻānaʻiraʻa 144,000 te mau taʻata i terā mahana i niʻa i te raʻi. Te haʻavāraʻa nō tātou, e haʻavāraʻa maitaʻi roa. E ora, e ʻoaʻoa tātou nō te mea, ʻo te Atua hoʻi tō tātou haʻavā, ʻo te Atua hoʻi tā tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te tahi pae rā, e utuʻa hoʻi ia. Mea peʻapeʻa te reira parau. ʻIa hiʻo tātou i roto i teie parau poro tā teie merahi mātāmua. Tē nā ʻō ra ē, ʻa mataʻu, faʻahanahana iāna, te taʻata e ʻore e hoʻi mai i roto i te faʻahanahana, e hoʻi mai i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua mau tā tātou e parau nā te hāmani i te raʻi i te fenua. Tē nā ʻō ra e utuʻa hoʻi tē tae mai. E ʻere rā te utuʻa maitaʻi, e utuʻa rā nō te pohe mure ʻore. Terā paʻi te piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaara i roto i teie parau, roto i te ʻApotarupo pene 22. ʻO tē vai parau-tiʻa na, ʻia vai parau-tiʻa noa. ʻO tē vai parau-tiʻa ʻore mai te peu i roto i te ʻino, e vai noa hoʻi e tāmau ʻoe, tae noa atu i te hoʻiraʻa. Te auraʻa, ʻaita faʻahou ā te parau nōna, nō te mea ʻaita ʻōna e hoʻi mai. ʻAita ʻōna e hoʻi mai e tātarahapa i roto i te hape o tāna i rave. ʻUa tāmau noa ra ʻōna i te pārahi i roto i te reira parau nō te hara, hoʻi noa mai ʻo Ietu. ʻĀmene. E faʻaararaʻa tā, ha? Nō reira, Papi Willie, e haere mai Ietu e hōroʻa i te utuʻa i te taʻata tātaʻitahi, e aha tāna i rave. E tē faʻahiti ra te ʻīrava i muri mai, te ʻīrava 12, te pene 22 ē, Apocalypse 22, verset 12, tē nā ʻō ra ē, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa tei au i tāna ra ʻohipa. Te manaʻo tō ʻoe Papi Willie, nō te mea, mea faufaʻa ʻia faʻahanahana i te nūnaʻa o te Atua iāna, nō te mea ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E, ʻoia. E hoʻi ā mai ia tātou mā te mētini i terā ʻīrava 11, ā. Nā ʻō ra, e te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ia, ʻia parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, e vaiiho noa atu ia viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, vaiiho noa atu ia, ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, e vaiiho noa atu ia, ʻia moʻa noa na. Teie nei, e ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa, i niʻa iho i teie parau nei, i te hia taime teie parau e tupu ai? Te pāhonoraʻa, ʻia tae ia i te taime ʻo Ietu e haere mai e rāpae au i te tetene i te vāhi moʻa roa, tāna e tiʻa ra, e ārai nō ʻoe, e ārai nōʻu i teie mahana. Mai tā tātou i ʻite, mai tei faʻaara-noa-hia ana ia tātou, ʻua tupu teie parau i te matahiti 1844, i muri aʻe i te hoperaʻa o te parau tohu rahi roa aʻe, i roto i te mau parau tohu atoʻa, tei faʻahitihia i roto i te Taniera i te pene 8, e te ʻīrava 14, i te nāʻōraʻa ē, e 2300 i te mahana, e reira te vāhi moʻa e tāmāhia. Tāmāhia. Te tāmāraʻa i te vāhi moʻa, te tiʻaraʻa ia nā tiʻa mana e ʻo Ietu atoʻa i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa, nō te ārairaʻa i tō ʻoe parau, nō te ārairaʻa i tōʻu parau i teie mahana. E ʻia tupu anaʻe teie parau, te taime ia ʻua haere mai ʻo Ietu i rāpae au i te vāhi moʻa, ʻaita atu ra tā tātou e faʻanahoraʻa faʻahou mai tā tātou e rave nei i teie mahana. Mai te peu e tē nā reira rā tātou. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 11, ʻia tae i taua taime ra, e reira te taʻata parau-tiʻa ʻore, e vai parau-tiʻa ʻore noa atu ai. E te taʻata parau-tiʻa ra, ʻia vai parau-tiʻa noa na. E ʻo te viʻiviʻi ra, vaiiho noa atu ia, ʻia viʻiviʻi noa na, nō te mea, ʻaita e faʻaʻoreraʻa hara faʻahou. I teie taime, e nehenehe ā tātou ʻia horo i te Metia ra, e tiʻa i te Metia, ʻia tauturu e faʻaitoito mai ai ia tātou. E tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te ʻīrava 11, e te taʻata parau-tiʻa ra, vaiiho noa atu ia, ʻia vai parau-tiʻa noa na, e tei moʻa ra, vaiiho noa atu ia, ʻia moʻa noa na. Nō te mea, te taime ʻo Ietu e haere mai e rāpae i te tetene i te vāhi moʻa roa, ʻaita tā tātou e rāveʻa faʻahou nō tātou i te reira taime, nō te mea, ʻua piri te ʻūputa o te aroha. Māuruuru Papi Willie, taeaʻe Alfredo, tei roto, tā tātou te hopeʻaraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra, tei roto te haʻavāraʻa o te puta ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻEvaneria, nō rātou e peʻe ra i te Atua, e parau ʻāpī ʻoaʻoa te haʻavāraʻa. Te auraʻa rā, e faʻaʻāpīraʻa, e faʻaoraraʻa, e tiʻamāraʻa, e oraraʻa mure ʻore, e parau peʻapeʻa atoʻa rā, nō te feiā faʻaroʻo ʻore, ʻia ʻore e tātarahapa e peʻe i te Atua, mā te fāriʻi i taua parau poroʻi hopeʻa nō te haʻavāraʻa. E ʻaore te Atua e hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. ʻEre? I roto i te Petero 2 pene 3, Petero 2 pene 3 ʻīrava 9, 2 Pierre 3 verset 9, hein? E teie tā tātou ʻīrava nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, ʻaore te Fatu i faʻaroaroa i tāna parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, e ʻaita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Parau nehenehe teie, te taeaʻe Alfredo, Papi Willie, ʻua riro teie parau e faʻaitoitoraʻa i te feiā hoʻi rā o te hinaʻaro i te peʻe i te Atua, te auraro i te ʻevaneria mure ʻore, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Ietu i te Ioane te pene 14 i te ʻīrava 15, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. Te manaʻo hopeʻa. ʻOia, te manaʻo tāʻu e faʻaʻite i roto i te manaʻo tā Petero e parau ra. E parau piʻiraʻa atoʻa teie tāʻu i te feiā o tei faʻaruʻe i te ʻĒtārētia i teie mahana. ʻO tei feruri ē, ʻaita te Atua e hoʻi vave mai. Peʻe ʻo Ietu e hoʻi vave mai. E parau ra mea roa, vaiiho mea roa atoʻa, ʻaita. Mai te parau ra te parau nā te Atua, ʻaita te Atua e faʻaroaroa mai tā te tahi parau ē, e roa noa atu ā, vai noa na teie ao mai teie. E parau, ʻaita au e parau nō te tahi pae rāpae, nō terā hoʻi mau feiā tō tātou tē ʻite i teie parau mau. ʻEiaha rātou e manaʻo ē, i roto i te manaʻo e faʻaea noa i ʻō mai. E te parau ra te parau nā te Atua, tō te Atua hinaʻaro maori rā ʻia hoʻi mai rātou. Amen. Nā ʻō ra te Atua, ʻaita au e faʻaroaroa mai tā te tahi pae parau ra e faʻaroa, faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Atua. Tē vai noa ra te faʻaʻoromaʻi o te Atua. Mai terā rā, ʻeiaha rā e manaʻo e faʻaea noa te Atua i roto i terā faʻaʻoromaʻi ra. ʻUa tae i te hōʻē taime, ʻua tae hoʻi te tau, nō te mea e hora tā te Atua. Tātou e hora tā tātou i roto i tā tātou ʻohiparaʻa. Te Atua atoʻa e hora tāna. ʻUa tae i te taime, te hora, ʻua tae hoʻi i te reira taime, ʻua faʻaoti roa te Atua i te parau o teie. Te ʻīrava, ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa nāna. ʻUa tae anaʻe hoʻi te hora tā te Atua e hinaʻaro, ʻua oti. ʻUa mau te mau mea atoʻa. Te parau ra, te parau nā te Atua i roto i te piʻiraʻa a Petero, tē nā ʻō ra ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro noa aʻe te hōʻē ʻia pohe. ʻIa hoʻi mai ra te auraʻa, ʻia tātarahapa, mai terā parau ē ʻa mataʻu i te Atua. Faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae te hora faʻautuʻaraʻa, ʻeiaha e maoro roa terā piʻiraʻa, nō te mea tē piʻi noa mai ra te Atua i te reira parau nō tātou i teie mahana e faʻaroʻo mai ra. Te parau ra ʻia hoʻi tātou i te Atua, ʻia hoʻi te ʻorometua, ʻa hoʻi te Atua, tātarahapa i te Atua, i mua i te Atua, nō te mau fifi i ravehia. ʻEiaha e hoʻi i mua i te tīaʻi, ʻa hoʻi rā i mua i te Atua, nō te mea te Atua, ʻo tē nehenehe e hōroʻa mai te ora nō tātou, te hōroʻa mai te tiʻamāraʻa, e te parau nō te ora mure ʻore. Te tahi manaʻo terā i ʻōpaniraʻa nō tātou. Māuruuru te taeaʻe Alfredo, Papi Willie, nō teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie mahana nei. Nō reira tātou e fārerei ia ananahi, ananahi atu ra, mahana toru, e fārerei tātou i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa muri mai, tē nā ʻō ra te poroʻi a te merahi mātāmua, ʻoia hoʻi te tuhaʻa piti, tē tāparu nei tō mau tāvini ia ʻoutou tē faʻaroʻo mai, ʻa tuatāpapa i te Exodo i te pene 20, i te ʻīrava 2 tae atu i te ʻīrava 11, nō te mea ʻua riro teie parau nei e mea faufaʻa nō tātou i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e tāmāʻa maitaʻi, e ʻia maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa nā roto i te rāveʻa o te reo tiʻaturiraʻa. Māuruuru e pārahi ana, nā roto i te pure a Papi Willie. ʻOia mau e tō mātou Atua, nā roto mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi i te vairaʻa i niʻa iho iā mātou i roto i teie māʻa taime iti, tā ʻoe i faʻataʻa e nehenehe ā mātou ʻia paraparau i tā ʻoe ra parau mau. Tē pure atoʻa nei rā mātou iā ʻoe nō rātou e faʻaroʻo mai ra, e faʻaroʻo tāmau mai ra i tā ʻoe parau mau. Parau mau, tei niʻa paha rātou i te hiʻohiʻoraʻa e nāfea. I faʻaea maoro na mātou i roto i terā faʻaroʻo. E ʻia faʻaroʻo mātou i tō ʻoe reo e te Atua, mai te mea ra tē piʻi mai ra ʻoe iā mātou, ʻia faʻaruʻe i teie nei ao, ʻia haere tiʻa iā ʻoe ra. ʻO te manaʻo tumu ia tā mātou e hinaʻaro i te faʻatae atu, nō rātou e faʻaroʻo mai ra i te reo o te tiʻaturiraʻa i teie mahana nei. Nō reira iā ʻoutou, ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou tiʻahapa tā ʻoutou e pārahi ra. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou, e ʻia fārerei faʻahou ā tātou i roto i te mau taime i mua nei, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.